Caan ṭha in hmangtertu kan biak kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Amen. Pathian thu tawite in kan hlawm aw ding a si. Hmaisa Baibal hmunkhat te ka rak siar ding. Jeremiah bung 29 cang 11nak kha si ding. Nan hrangih tumtahnak ka neihmi cu keimah lawngin ka thei. Tumtahnak ka neihmi cu siatralnak si loin mi neinung nan sinak dingah a si. Cuih tumtahnak cu nan ruahsannak le nan hmailam hrangah a si. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in a thar in thlawsuah cio hram seh. Amen. Thinlung ah um zet ih kan thupi dingah thutheih feng lo ih a poizia, ṭih a nunzia timi thu thawn caan kan hmang ding thazaang la tlang dingah Bawi Khrih hmin in ka lo sawm hai ih in rak thlirtu le in rak ngaitu nan zate parah ka lung a awi zet ti kha hmaisa ka run sim ih, cule hi Pathian thu te hi like, share-nak te tla in Pathian hna ṭuan tlang dingah ka lo sawm. Ziangahtile Pathian thu cu a nung, thil ti thei, taksa, thinlung, thlarau kan hrangah kumkhua hrang le in bawm theitu a ṭangkai zetmi Pathian thu a si ruangah thazaang a latu kan zate in kan share cio pei ti kha Bawi Khrih hmin Pathian sunlawinak dingah mipi in theitu in thazaang kan ngahnak dingah tiin ka lo sawm, ka lo dil duh hai si. Thutawinak tete in ka rak sim ding ih, tuizing lam khalah ka rak siar ih Paul Pathian thu a simnak, a zirhnak ruangih an kaihnak thuhla tete pawl ka siar tikah ziangmi thu a suak ti si le Jesuh an kaihnak thuhla tete pawl tla ka vun mang sal tikah lehlam ah ka kekkuai ih hi ziang ruangah, Thuthang ṭha ih ruangah timi ka hmu fiang. Thuthang ṭha ih ruangah, in duhdawt ruangah, midang duhdawt siaherhnak ruangah kumkhua nunnak an conak dingah cucu hrampi a si. Cumi cu hmaisa ah pakhatnak ah tiin ka rak sim ding ih, Jesuh ih thu a tawinak in ka rak sim ding ih, Jesuh khal hi Pathian Fapa a si nain amah rundamtu ding, anmah a rundam ding, kumkhua nunnak an conak dingah tiin Thuthang ṭha a rak sim. A nun pe aw dingin lei ah a rak ṭum. Cumi rori kanmah in rundamtu ding, kumkhua nunnak in petu ding ti hi Israel mi pawl hin an thei fiang lo, an thei feng lo ruangah hin thinglamtah parah that aw an ti. Sualnak a nei lomi rori kha, sual nei mithatpa rori sawn kha thlah ding an ti. Mithatpa Barabbas rori kha. Asinan sualnak a nei lomi Jesuh rori kha thinglamtah parah that aw, that aw tiin an au rero. Johan bung 19, cang 6, cang 15. Thuthang ṭha dang khalah um ko. Cu that aw, that aw tiah autu pawl kha zo an si ti a si le Israel mi pawl an si. Cu rundamtu an thei fiang lo. Kan hrangah, ka hrangah a si ti hi an theih feng lo ruangah a si. That aw, that aw tiah an au an tinak. Asinain leilam ah kan sim a si le Pathian a tumtahmi kim dingah cun Jesuh hi thah a ṭul, a thih a ṭul fawn si. Kap hnih ih ruah ding lehlam ah um lala. Asinan cucu an theih feng lo ruangah, aw, keimah ih sual ruangah a si, keimah ih rundamtu ding a si Jesuh hi ti an theih feng lo ruangih that aw ti ih an aunak hi a si. Unau ruat rero awla Jesuh sual nei lo lawlaw rori an thah hi ziang ruangah, na ruangah, ka ruangah a si. Na thei fiang zo maw? Na theih feng a cu ho kho, na theih feng a cu. A pahnihnak ah Paul, tirhthlah sunglam pawl hleice in kan zoh si le an kaih, thawng an thlak, an vuak, an velhnak thuhla pawl kan hmu ding. Tirhthlah bung 21, cang 36. Cun tirhthlah thotho bung 22, cang 22 sungah that aw, that uh, that aw tiin Paul hi an ti. Ziang ruangah so cuti an ti? An theih feng lo ruangah anmah zawn ruat rori a si Paul hin. Jesuh thu, rundamnak thu a sim. An lungfiang ning thei tawkin inn ah huh nuam takin sipuai tuah in lian takin um thei dinhmun a si nain an zawn a ruat tuk lawmam. Ruah Thuthang ṭha a sim ruangah, Jesuh thu rundamnak thu pawl a sim ruangah hin si an kai, that aw an ti. Nungtlak a si lo, that aw, that uh, tiah an au hmurhmawh. Himi ruah tikah hin ziangtluk in tlukin Paul hin thlarau hlo hi a duhdawt, a siaherh, a fei ti hi a fiang. Nang teh cuvek nun na nei maw, zumtu na si i? Mi hlo run duhnak, siaherhnak na nei maw? Kan neih a ṭul zumtu cun. Cuvek kan nei lo a si cun zumtu si na cingin thlarau lam i na ṭawl besia dinhmun na si ding. Na dinhmun a ṭha lo zet tinak a si thlarau lamah. Curuangah Paul khal hi that aw, that aw, nungtlak a si lo tiah an ti. Cucu Thuthang ṭha ruangah ko. Anmah zawn ruat ah a si. Cucu an theih feng lo ruangah kumkhua nunnak keimai hrangah, kanmai hrangah ti an theih feng lo ruangah a si. Paul hi an dodal. Curuangah that aw tiah an ti. Cun kan zoh a si le Paul i thinharnak, thinnatnak pawl tete kan zoh ding i kanmah thawn ziangmi ah na thinhar, Paul te hi ziang ruangah a thinhar, a thin a na timi te kan zoh ding. Cun Paul in ka ṭawnṭai a tinak te pawl kan vun zoh ding. Tirhthlah thotho bung 17 cang 16nak ah ziang a tawinak te hmunkhat te lawng ka rak la men ding. Nan duh le a tlun a thuai tla nan rak siar leh ding. Athens khua a thlen tikah ziang a hmu ti a si le Paul in milem zuk tampi, milem zuk ta rori hi a hmuhmi, a khat thluh i a hmuhmi a si. Curuangah a hmuh tikah Paul hi a thin a na ngaingai. A thin a na ngaingai. Bible King James, Chin Standard le hitawkah Doctor Hre Kio in lehsakmi hi a bang lo. Hinah cun a thin a nau a ti. Cun hmun dangah cun a thin a na a ti. Cun a thin a khawng tuk a ti. Ziang ruangah milem an bia, milem an bia lawng si loin milem zuk in a khah thluh ruangah in Paul a thin a na ngaingai, a thin a khawng tuk lawmam. Cucu si Paul i thinnatnak cu, kannih thinnatnak ve cu zoh uhla a mak lo ngaingai. Cem thei thil mei, leitlun thil men an kan thin hi a na lawk mei. Lehlam ah si minung cu thinhar thei, beidong thei, thinna thei kan si a dik zet. Asinain zumtu i kan thinnatnak hi a rak, hi Bible sung le Paul i thinnat vek thaw cun rel ding hman hi a rak zahthlak. Cumi si. Cuih si in kan vun zoh sal ding i Korin cakuat 2 bung 11 cang 29 sung i kan hmuh theimi cu Paul in ziang a ti? Mi pakhatkhat a ṭawnṭai a si le kei khal ṭawnṭai in ka thei aw ve a ti. Ziang ruangah cu mi pakhatkhat a ṭawnṭai, ṭawnṭai a thei awk venak? Midang kha a duhdawt taktak, a ser, a vei tuk, an thlarau nun kha si. An thlarau nun a ruah ruangah a si. Cun ziangtin a vung ti bet ti a si le, pakhatkhat sualnak sung i a bah a si le, thinharnak in ka khat a ti. Mi pakhatkhat sualnak sung i a bah, a tlu, Pathian hnen ihsin a pial a si le, thinharnak in ka khat a ti Paul in. Kannih thinharnak cu a mak ngaingai. Pathian kan rinsan tawk lo. Pathian zahzah kan zum tawk lo. Pathian thu ah kan ṭhum aw taktak lo, kan kaa lawng ti hi a fiang. Cule vanlam kan zoh lo, Pathian thu hi pakhatnak ah kan ret lo ti a fiang. Kan ret ṭheumi cu lei thu hi pakhatnak ah le tum bik kan ruah ruangah kan duhdan a sinpi lo tikah, cun kan thin a har. Kan thinhar kha thinhar ti men lawng si loin, kan thinhar kha ziang an ti ding, a besia tuk, a rauh tuk, kan thinhar a luar tuk, kan thinnat, kan beidong kha tiah a luar tuk. Ziangruangah lei thil men ah kan thinlung kha zaza thupi bik ah kan ret ruangah a si. Paul cu leitlun thil cu anih cu a tlansan thluh, a ṭul nain, a duh ve ko nain, Jesuh ih ruah, Thuthang ṭha ruah. Mi in rundamtu Jesuh an hmuh, an ton, an neih, kumkhua nunnak in tiamkammi an conak dingah cuih zawn a ruah ruangah a si. Paul in thinharnak in ka khat a ti. Mi pakhat sualnak sungih a tluk, Pathian ziang siar lo ah um a si le Paul ih nun cu cuti a si. Kannih cu na ton ciomi, ka ton ciomi vun ruat hnik uhla, tio, kan thinharnak kha a ho zet lo sawm, kei tla ho ka ti zet. A liamcia caan ih ka rak thinhar tuknak, minung cu kan rel vek kan thinhar thei kan si. Na thinhar hlah kan vun ti aw ṭheu men, na beidong hlah kan ti aw men, beidong thei, thinhar thei kan si, kan famkim lo, a dik tuk lawmmam a si nain Pathian thu ih zaza ih ṭhum aw lotu pawl cu an thinhar hi a luar tuk, an beidong hi a luar tuk. Cumi si tuihrawng hi ka sim, ka canganmi khal a tam zet. Tui kan theih si Pu Trump tla hi tio, tu a hung lal ih a thu nih cu ti rup ro hi. Curuangah mi tampi mi ṭhenkhat in ram thumnak khi hmun thlen ding tengteng bawh ṭeuṭeu ih zaza thinlung a rettu, a pakhatnak ih a rettu pawl cu an beidong a luar ho ko. An awki sang mei, an cangan tla a dang mei. Pathian thu pakhatnak ah kan ret lo, thupi bik ah khuitawk hmun le ram kan thlen khal ah in kan ret lo ti hi a fiang ruangah, lehlam ah ka thin a natpi ruangah in hi thu hi ka simnak ca tla tio. Thazaang peknak tampi nan hmu ko ding. Curuangah Paul ih thinharnak, a thinnatnak le nang le kei thinharnak cu a tan aw tuk. Paul cu thlarau lam rori Pathian thu si pakhatnak ih a ret ngiaungiau ringring. Kannih cu Pathian thu kan ti nain pakhatnak kan ret lo ṭheu ti hi a fiang. Curuangah ruat aw sal awla na ṭhelhnak na palhnak ah e tiin kir sal aw Pathian thu ah. Jesuh khal in John bung 14 cang 1nak lamah a dungthluntu pawl hnenah, "Thinlung har le beidong in um hlah uh," a ti. "Nan thinhar uh, nan beidong uh," a ti lamlam lo. Thinhar a duh lo, beidong hi a duh lo Jesuh khal in. "Thinlung har le beidong in um hlah uh. Pathian zum uhla keimah khal i zum uh," a ti. Ziangahtile kan thin a har hnianghniang, kan beidong hnianghniang timi cu Pathian rinsan lo hna, zaza Pathian zum lo hna ti hi a fiang. A fiang zetmi si. Cu Baibal in Jesuh leitlun len lai caan khalah thinlung har beidong ih um hi a duh lo lawlaw. Curuangah cuih kan thinlung harnak, kan beidongnak ruangah Satan kan lakah hin a hrawl aw thei. Na thanau lai caan, na beidon lai caan ah Satan, na cah lonak zawnte thei in Satan in a lo bum ding, a lo neh ding. Cu, nung cu thinhar thei, beidong thei kan si ko nain, thinhar hnianghniang, beidong hnianghniang ziang hnai lo ih, cumi kha Satan in a lo bum zo, a lo phet rero zo tinak a si ruangah kan neh tengteng. Satan cu kan do ding hrimhrim mi a si. Satan kha do le tlan mei ding tiah Baibal in in ti. Thufim bung 29, sorry, bung 27 cang 9nak ah ziang a ti. Thinharnak cun na hnangamnak a balsiat thluh ṭheu a ti. Thufim bung 27 cang 9 binak ah a ti. Thinharnak cun na hnangamnak a balsiat thluh ṭheu a ti. Ṭihnung ho kho. Cu thinhar ih ṭhatnak hi a um lo. Leidan ih thinhar menmen a ṭhatnak a um lo. Paul bang ih thlarau lam hrang ruang ih thinhar timi cu a ṭha tuk, sual lo, palh lo hrimhrim mi si cumi cu. Cun kan hmuh thei lehmi cu Thufim thotho, bung 17 cang 22nak ah lungawinak hi si ṭha zet a si, a ti. Lungawinak taktak timi hi a thupi tuk minung kan nunnak ah. Curuangah lungawinak hi si pakhat a si a ti. Na lungawinak dingah si a um lo. Na hnangamnak dingah si a um lo lawlaw. Pathian thu vekte kan ṭhum awk a si ahcun, Pathian thu theifiang kan theihfiang a si ahcun, cumi in lungawinak ziktluak in hmu thei kan hmuh tonmi par khalah. Lungawinak hi si ṭha zet a si, thinharnak in ruh a roter a ti. Ṭih a nung ho kho. Thinharnak si um hlah. Thin a har tikah ziang ruangah doktor pawl an zoh tik khalah natnak um lo an ti. Thinharnak si um ve lo. Cu thinharnak si cu lungawinak a si. Cuih lungawinak cu Bawipa ih hnen ihsin si a rat. Sam 37:3-4 lamah, Bawipa ah na lungawinak hawl aw, ti. Cu kan lungawinak hi Bawipa ah um, Pathian thu vekte kan nung ngauhngauh a si ahcun, Pathian ih in tumtahnak hi, aw, ka thei lo nain Bawipa in a thei, cuih i tumtahnak cu ka hrangah a ṭha, siatralnak a si lo, mi neinung kan sinak ding a si ti na theih fiang a si ahcun, na tonmi harsatnak ruangah thinharnak tampi a thleng ding nain a lo neh lo ding, na vuai meimei lo ding na nun hi. Curuangah a thupi tuk, curuangah thu theih fiang lo timi hi a ṭihnung tuk, a poi tuk. Na parah, ka parah theifiang lo ih kan rak ti lawk mei hi a ṭihnung ho kho. Theifiang lo lawk mei ih cutin khatin kan ruahnak ca kan vun ngan men tla kha Pathian a rak thinheng pang kei, a ning tla a na pang kei, zum lo, rinsan lo ih kan um hi Pathian a ninghang pang le na hrangah a ṭihnung ho kho. Na sung ka sung ih Thlarau Thianghlim a ngol pang a si le a ṭihnung zet. Efesa bung 4 cang 30nak ah Thlarau Thianghlim kha riahsiater hlah uh a ti. Thesalon cakuat pakhat bung 5 cang 19nak ah Thlarau Thianghlim kha hmit lo a ti. Ṭih a nung tuk lawmmam. Curuangah thu theih fiang lo ih kan rak buai mei hi zumtu ih kan ti ding a si lo. Cuti kha ti cian Pathian tuahsak ding ti cu kan thei lo nain Pathian in ka hrang ih tumtahnak hi a ṭha, siatralnak a si lo, mi neinung ka sinak dingah ti hi na theih fiang a si ahcun na hmuh tonmi parah tuar dan na thiam ding ho ko. Curuangah kan sim kan phuanmi, hlawknak tampi kan ngahnak dingah hin Pathian in thlawsuah sehla, thu theih fiang lo ih a ṭihnun zia, a poi zia thu kan simmi Pathian kan zaten a thar in thlawsuah hram seh. Lungawi. Amen.